Halo sahabat pokok, teman-teman bonsai Indonesia. Jumpa lagi dengan saya Rudi Julianto dalam channel YouTube Pokok Art. Ya, ini pohon wacang ya, wahong disambung sancang, yang pada tahun 2021 menerima musibah pada sebuah pameran di Surabaya. Ini ada beberapa fotonya. Kejadian waktu itu ada angin sehingga pohon ini jatuh saat akan justru dipamerkan. Ya, kerusakan sebenarnya ada satu kerusakan yang fatal, yaitu patahnya batang yang di bagian leher. Jadi di sini patah, tapi patahnya patah separuh. Ini bisa dilihat ada garis, kalau bisa di zoom mungkin ada garis kecil, garis tipis. Nah, ini bekas patah, ini bekas patah. Kemudian kita coba kembalikan karena yang di belakangnya ini kambiumnya kebetulan utuh. Jadi coba kita kembalikan. Tetapi kita berpikir biar bagaimana kayunya tetap patah di dalam. Jadi yang bisa kita usahakan adalah kita menyambung pohon ini. Artinya ini adalah pasangan baru, teman-teman. Ya, yang waktu itu kita susuh dari sini. Jadi kita susuh di sini, kita tempelin di badan yang ini, kemudian kita tempelin juga di badan yang atasnya. Jadi dia menyeberang bagian yang patah. Kalau boleh dikatakan sopak. Jadi dia diteruskan supaya nyambung di badan yang atas dan di bagian bawah. Nah, patahannya di tengah-tengah sini. Ya. Nah, ini sekarang sudah saatnya untuk kita proses karena memang sudah cukup besar. Ya, agak sedikit terlihat kurang lazim sih, tetapi tidak masalah karena ini memang ada tujuannya, yaitu memperkuat kemarin yang lehernya patah. Nah, sekarang pohon bisa dilihat teman-teman sudah pulih 100%, dan ini akan kita teruskan atau kita ulang lagi desainnya. Semoga saya bisa tetap mempertahankan atau mengembalikan ke desain atau bentuk semula. Mari kita ikuti prosesnya. Nah, upaya saya pada pohon ini, penanganan pohon ini adalah membuat keseragaman perpecahan. Maksudnya ini akan saya buat menjadi perpecahan ke level 3 dulu, yaitu anak ranting. Dari cabang mecah ke ranting, ranting ke anak ranting. Nah, ini semua yang sudah saya pilih ini adalah anak ranting atau perpecahan yang ketiga. Ya. Baik itu yang tumbuh ini udah lama ya, maupun yang tumbuh baru atau yang bahkan yang dalam kondisi yang seperti ini. Ini nanti akan saya ulang, saya mundurkan menjadi ke level 3. Jadi harapannya adalah setelah penanganan ini saya mempunyai perantingan yang seragam, yaitu pada level 3 semua. Dari situ kita akan mudah kemudian mengulang perantingannya. Karena pohon ini memang tadinya sudah sampai ke level 5, perpecahannya sudah hampir matang.
Ya, ini sudah saya melakukan pemilihan, tentunya berdasarkan nanti pengaturannya berdasarkan kekuatan tumbuh yang ada. Saya tidak bisa untuk kembali untuk menjadikan pohon ini kemudian hasilnya sama persis seperti sebelumnya. Tentu saja banyak pertumbuhan-pertumbuhan yang baru ataupun pertumbuhan-pertumbuhan yang mati dan lain-lain, sehingga kita harus terus meneruskan desain dari pohon ini dari apa adanya kondisi yang sekarang ini. Mudah-mudahan saya tetap pada intinya bisa tetap mengeluarkan keindahan rasa dari pohon ini lewat penataan ulang yang baru ini. Kemudian ini tadi teman-teman yang saya maksud dengan pengulangan ya. Jadi tadinya kelompok tajuk ini sudah jadi seperti ini. Kemudian kita ulang, kita kembalikan, kita turunkan levelnya ke level 3. Ya, ini mungkin ada yang level 4, 1, 2, tapi nggak masalah. Yang paling penting kita ulang supaya pertumbuhannya bisa seragam dengan tajuk yang ataupun perandingan yang lain. Ini ya. Saya akan praktekkan satu ranting yang di sebelah sini. Mungkin teman-teman kepingin tahu bagaimana proses ataupun apa yang saya lakukan pada pengulangan ranting wajang yang sudah matang seperti ini. Yang pertama kita cari jalurnya dulu. Ya, ini jalur kelompok yang di atas, kita sisakan beberapa anak ranting yang kuat, dipilih yang kuat ya. Seperti ini kan pertumbuhan yang kuat. Nah, ini kita pilih nanti sebagai pertumbuhan anak ranting yang baru. Nah, ini juga. Ini ada satu kuat, kita pilih. Daunnya kita habisin aja, tidak ada masalah. Nah, ini juga satu. Ya, jadi untuk bagian yang nantinya menjadi pemimpin dari kelompoknya ini, saya cuman memilih 3. Ya, bisa dilihat ya ini ya, cuman 3. Nah, ini nanti akan kita kembangkan menjadi susunan kelompok pemimpin pada cabang ataupun ranting yang ini. Nah, sama selanjutnya apabila berlebihan kita buang dulu saja. Kita cari pertumbuhan yang kuat dari kelompok ini. Ya, ini kita buang. Nah, ini ketemu. Dari kelompok ini saya menemukan 4 anak ranting yang saya anggap kuat untuk nantinya jadi penerus ya. Nah, ini bisa dilihat ya. Nih. Nah, ini untuk pemimpin, kemudian ini pengikut, dan yang ini saya pilih salah satu saja untuk pengikutnya. Ini akan kita pilih mana yang kuat. Ini ya, kuat ya. Yang lain dibuang dulu. Ini juga. Nah. Ini kita pilih satu saja. Dari sekian tadi saya cuma memilih 3. 1, 2, 3. Nah, ini yang saya maksud dengan proses pengulangan. Oke, saya lanjut dulu. Nanti saya akan kembali setelah saya selesai untuk melakukan pemilihan atau pengulangan pada kelompok-kelompok tajuk yang sudah jadi ini. Jadi hasilnya seperti ini teman-teman. Hasilnya kurang lebih seperti ini. Pengulangan.
Di sini saya sedang melakukan penataan setelah proses dikawat tadi. Saya langsung ke penataan ulang dari pohon ini, yaitu membuat atau menata perantingan ini menjadi kerangka tajuk. Ya, jadi bisa dilihat di sini. Ini adalah satu kekuatan tumbuh yang kita pilih. Salah satu rantingnya untuk menjadi pemimpin. Jadi di sini nanti ada seperti boleh saya katakan semi mahkota ya. Terus pengikut begitu. Satu kekuatan tumbuh, dia mempunyai satu kelompok perdaunan ini. Kemudian ada pemimpin. Karena apa dia jadi pemimpin? Karena memang matahari memungkinkan untuk dia tumbuh lebih baik ataupun lebih bebas daripada ranting yang lain. Ya, sama di sini juga nanti kita atur. Ya, ini ada kekuatan tumbuh. Kemudian saya menentukan ranting yang ini sebagai pemimpinnya. Artinya dia akan menjadi semi mahkota. Nah, ini adalah kerangka semi mahkota. Kalaupun ada di sampingnya yang kira-kira kuat juga, bisa kita tampilkan sebagai pendamping. Nah, pendamping seperti pengikut dari mahkota atau semi mahkota. Nah, di sini. Tetapi tetap letaknya ataupun besarannya nanti yang untuk semi mahkota yang lebih gede. Nah, kita berikan ruang supaya matahari bisa dapat sinar yang baik. Ya, pada prinsipnya seperti itu teman-teman. Jadi mudah saja untuk melakukan penataan pada konsep bonsai tropis karena kita mengelompokkan berdasarkan apa? Berdasarkan kekuatan tumbuhnya. Jadi masing-masing kekuatan tumbuh cabang ini kita berikan satu kelompok perdaunan. Ya, dalam satu kelompok perdaunan itu kita memilih mana yang akan menjadi pemimpin, pengikut, dan mungkin kalau mungkin harus diadakan yaitu untuk ekor atau untuk ujung dari kelompoknya. Oke, saya lanjut dulu teman-teman dengan penataan untuk semuanya. Nanti saya kembali lagi setelah pohon ini selesai dilakukan penataan.
sudah selesai teman-teman. Ya, ada perubahan pada pohon ini, yaitu pada bagian mahkota. Bagian mahkota akan sedikit lebih besar dan bentuknya akan saya arahkan menuju ke bentuk kuba. Ya, bukan lancip tapi kuba, supaya memang karakter pohon tropisnya bisa muncul. Terutama pada penataan perantingan juga, ini kelompok-kelompok sudah sangat jelas sekarang. Ya, mudah-mudahan dengan demikian kesan menampilkan pohon tropis bisa lebih terasa. Sebelum pohon ini mengalami musibah di Surabaya, sebenarnya saya sudah pernah membuat restyling dari pohon ini. Sebelumnya ada dua video kalau nggak salah. Nanti linknya akan saya share di deskripsi. Di situ saya hanya mengikuti apa yang sudah ada dengan perubahan sedikit sekali. Kemudian mencoba untuk menjadikan kelompok-kelompok tajuknya sampai pohon ini bisa dalam waktu kurang lebih 6 bulan bisa tampil di Surabaya. Waktu itu akan tampil di Surabaya. Nah, karena ada musibah sehingga terjadi kerusakan, dan sekarang ini saya mendapat kesempatan lagi untuk restorasi atau mendesain ulang dari pohon ini. Ya, inilah upaya saya. Nanti bisa dilihat kurang lebih 2-3 bulan ke depan apa yang terjadi setelah ataupun apa hasilnya setelah pohon ini kita lakukan penanganan yang seperti ini. Ya, puji syukur kepada Tuhan, ini lukanya ataupun rusak patahnya ini bisa kembali pulih, karena ini memang sesuatu yang hidup teman-teman. Jadi bukan hanya sekedar kita lem atau kita ini, enggak, kita coba balikkan kondisinya dalam kondisi yang hidup pula. Artinya tidak ada upaya untuk menambal ataupun hanya sekedar menyambung saja, tetapi juga kehidupannya yang kita pulihkan. Ya, sekali lagi kita berterima kasih pohon ini bisa pulih ya. Sebuah mukjizat memang, pulih dalam arti kehidupannya bukan hanya cuman tetap patah, tidak, sekarang sudah tidak patah lagi ini. Oke, saya perkenalkan teman saya Mas Wawan. Ini Mas Wawan ini orang yang mungkin pertama kali melakukan pertolongan pada pohon ini ya, ketika pohon ini mengalami insiden di Surabaya, kemudian langsung dibawa pulang ke Semarang dan kemudian mempunyai gagasan untuk menangani pohon ini, artinya memulihkan kembali kondisi patah. Patahnya cukup parah ya waktu itu ya Mas? Iya Pak. Ada dua di sini dan di sini ya. Nah ini bisa dijelaskan mungkin teman-teman pengen tahu Mas upayanya atau apa namanya, bagaimana bisa mempunyai ide untuk menyambung pohon ini. Iya. Beruntung sekali Pak, pada waktu itu setelah insiden pohon langsung dibawa pulang ke Semarang, sehingga kondisi yang patah yang di atas ini meskipun sisa-sisa ranting-ranting ada beberapa cabang itu patah, namun ada beberapa yang masih ada itu belum layu Pak. Wah, yang ini meskipun patah tapi tidak layu ya, berarti tidak layu. Karena mungkin yang di belakang sini masih ada kehidupan yang patahnya separuh ya Mas? Separuh, jadi ini masih ada kambium meskipun sudah sangat parah patah ke belakang gini. Akhirnya
kami tarik Pak, saya juga dibantu sama Mas Erwin itu, ditarik ke depan, kemudian dikasih bambu untuk menjaga kestabilan. Kemudian kebetulan punya stekan pohon ini yang sudah hidup Pak, makanya dulu kami tanam di sini. Ini saya stok ini Pak, untuk memperkuat, untuk istilahnya menyambung kambium. Waktu itu kalau nggak salah masih kecil ya, seukuran pensil kalau nggak salah. Iya, kecil sekali Pak, kecil sekali. Kemudian kami ikat dengan plastik wrapping atau yang biasa untuk nyambung itu, pemberian salep kambium. Memang tujuannya jadi menyambung yang hidup, susuh ya. Iya Pak. Ditempel di sini dan ditempel di sini. Iya, iya. Waktu itu kalau tidak salah, nanti mungkin saya masih ada foto atau video Pak, nanti coba kami carikan. Itu kami sambung di 3 tempat Pak ini. Kemudian di sini di sini juga kami sambung. Jadi mungkin agak lupa apakah ini baru dari sambungan atau baru. Coba nanti dilihat di foto lagi nanti Pak. Tapi yang satu jelas mati Pak. Ini kemungkinan tinggal yang 2. Jadi ini yang berhasil sambungan, kemudian sama yang ini Pak. Ini belakang ini Pak. Ya. Tapi ini sudah nggak kelihatan ini sambungannya yang ini. Iya. Gitu. Berapa lama ini prosesnya? 2021 ya kalau nggak salah. 2021 November. Ini ya 1,5 tahun ya. 1,5 tahun. Waktu itu 1 tahun sudah pulih Pak, sehingga ini bisa subur lagi. Iya. Ini sekarang pertumbuhannya sudah sangat baik. Ini sudah boleh dikatakan menyatu ya. Meskipun secara rupa kelihatan agak janggal, tetapi sudah mujizat lah ini pohon. Artinya bisa tertolong kehidupannya, bukan cuman sekedar disekrup-sekrup ya Mas ini ya. Nggak ada sekrup waktu itu Pak. Nggak ada sekrup ya, Pak. Jadi ya itu tadi yang saya bilang, kita memulihkan kehidupannya, memulihkan pertumbuhannya. Bukan hanya sekedar memulihkan yang patah kemudian jadi dilem atau diapain disambung, tidak. Oke Mas Wawan, terima kasih banyak ya. Semoga pohon ini bisa kita teruskan lagi untuk menjadi sebuah bonsai yang mudah-mudahan lebih bagus dari sebelumnya. Oke teman-teman, terima kasih telah menyimak. Semoga ini bermanfaat. Saya akan terus untuk mengupdate kondisi pohon ini sehingga nanti bisa dilihat bagaimana perubahan setelah terjadi insiden. Tetap ikuti terus channel YouTube Bokop Art untuk segala info, teknik, dan sharing saya membuat bonsai. Tetap semangat, mari kita berkarya, karya bonsai Indonesia, bonsai tropis, konsepnya Bokop. Salam Bokop.